Taqejmurt n Meɣres, finalement d taqejmurt n Magu, uḥdiq ad tifar deg utemmu. Akka ad yi-d-yenna umeddakel-nneɣ Malek, tanemmirt a Malek, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Akka ad nkemmel yid-wen myal taggara, nkeffu-tt-id s ccna, nkeffu-tt-id merra s wayen yelhan, akka i s yesteɛfa umdan, ad yili yid-i tameddit n wass-agi d yiwen ucennay i d aɣ-d-yerzan, wagi d Ḥusin Yeḥyaten, azul fell-ak a Lḥusin. Azul fell-awen akk lani, azul la radio, plutôt la télévision algérienne. Anɛam. Azul i wigad akk d-yettwalin akka lawan-agi. Ṣṣeḥḥa, tanemmirt-ik imi teqbel leɛraḍa-nneɣ, imi d-tusiḍ ar ɣur-neɣ ass-agi n wass n lḥedd. Bien sûr. Anɛam, ad nuɣal ad nehḍer akka dima ɣef umecwar-inek, mi tura d lawan, hat ɣef umecwar-ines lakked ccna, tamacahut i icudden Ḥusin lakked ccna, wala Ḥusin Yeḥyaten. D acu d tamacahut i icudden lakked Dda Akli Yeḥyaten, s teɣzi leɛmer-is? La famille? Bien sûr, cousin-iw, c'est un grand chanteur, ad s-yesɣezzef Rebbi di leɛmer-is, ad s-yessiweḍ sslam d aḥmayan, bien sûr. Lḥusin, ahat ma nemmeslay-d, tenniḍ-d d akken kečč akka d yiwen i iḥemmlen Dda Akli Yeḥyaten, d twacult-inek, ahat di ṣṣenf-nni tettɣenniḍ neɣ di ṣṣenf-agi tura akka? Ala, ttɣenniɣ ṣṣenf-agi lklasik. Très bien. Mais zemreɣ-as i wayen nniḍen akka, ṣṣenf-agi n Akli Yeḥyaten, Ccix Aɛrab Izgaren, Yusef Abjawi, wigad-agi akk lani, Crif Xeddam, waqila tettḥemmileḍ mliḥ, mliḥ, le maestro Crif Xeddam. Crif Xeddam, meɛna imeslayen ur ḥfiḍeɣ ara. Maɛlic. Wigi akken d-nniɣ akka, yeɛni, ttqeṣṣireɣ très bien. Très bien, akka, ar deqqal akka, ihi, la guitare-nni ad texdem ccɣel-is. Maɛlic, bien sûr. Donc, Lḥusin, ma nemmeslay-d ɣef le style-agi dima ɣef i tettɣenniḍ, Lḥusin yebda ccna zik, tura kan, acḥal akka les albums i tesɛiḍ di le marché? Bon, leɣna-agi ḥemmleɣ seg wasmi mi lliɣ mecṭuḥ akk lani, bien sûr. Déjà, atan l'entourage, aql-ak Ah, bien sûr, par rapport à Akli Yeḥyaten. Ma nniɣ-am, seg wasmi lliɣ mecṭuḥ ḥemmleɣ leɣna-agi, u beɛd, akka, les années 80, yettunefk-iyi lḥal, ḥefḍeɣ agiṭar-agi. Ar umi tḥefḍeḍ, ar umi tlemdeḍ, tlemdeḍ ar imeqqranen, neɣ tlemdeḍ waygar-awen kan akka, Ah, waygar-awen kan akka, ouais, waygar-awen, Surtout ma truḥem akka lɣaba, neɣ ɣer temda, neɣ ɣer tala. Qqareɣ, après, akken yettunefk-iyi lḥal, ḥefḍeɣ agiṭar, xedmeɣ timeɣriwin bien, akk akka, en 94, enregistré premier album. Amina, yelḥa akka ddeqs-is akka cwiya. Deuxième, xedmeɣ-t en 2001. Yelḥa ara maḍi. En 2009, xedmeɣ-t avec des bons arrangeurs, avec un bon studio. Ayɣer ur yelḥi ara a Lḥusin? D acu d ssebba ɛla ḥsab-ik? Wissen, wissen, balak ahat, imir le manque de, hein? D'accord, balak les moyens, akka ciṭuḥ kan. Akka. Meɛna kra n lḥaǧa i yelhan tettḥwiǧ akka lweqt, tettḥwiǧ lweqt, tettḥwiǧ les moyens, tettḥwiǧ, voilà. Xaṭer d ṣṣeḥ, ccna-agi d ṣṣeḥ, d ṣṣut, d lmusiqa daɣen. Ṣṣut, ih. Meɛna annect-nni akk zzin-as-d wayen nniḍen, ilaq ad ilin. Semḥ-iyi, Amina. Anɛam, a Lḥusin. Bon, en 94, kem qqaren, yebda akka, en 2001, c'est même les studios, cwiya xuṣṣen cwiya. Enfin, par rapport ar tura, tura di Lyon, ur yettwaxdam ara akk i ccna, yerna yezmer. Alors, qqareɣ, tura kif ma tafeḍ un bon arrangeur, un bon studio, kla, ad d-tmuddeḍ niveau-nni, fehmeḍ-iyi tura. Imi zik, yeɛni, akka, les bandes-nni, tuɣal bande magnétique. Akka, Lḥusin, wid iḥemmlen merra Lḥusin, ad nruḥ ad s-nbudd l'extrait-agi amezwaru, ad s-nsel i Lḥusin d acu as-yeqqar. Voilà. Ɣef wul-iw ma d-yettmekti, leɛqel iɣab isufer, ɣef uẓru ma d-yettsiḥi, fell-am a taɛzizt ayɣer. Ɣef wul-iw ma d-yettmekti, leɛqel iɣab isufer, ɣef uẓru ma d-yettsiḥi, fell-am a taɛzizt ayɣer. A Lḥusin, sani yessufeɣ akka leɛqel-ik? Sani iruḥ? Yessufeɣ akka, la jeunesse akka, akka. Temẓi, akka, akka d as-yenna winna. Temẓi akka. Ini-as lemmer tuɣal temẓi, cfiɣ i wayen iɛeddan. Akka d as-yenna Malik Lḥusin, non? Bien sûr. Donc, tenniḍ-d, wagi d aḍebsi d-yeffɣen 2009, deg-s acḥal nettaf n tezlatin? Nettaf setta. Setta. Setta tuɣac. Lḥusin, ahat d kečč i yettarun imeslayen d lmusiqa, neɣ ala? Xeddmeɣ. Neɣ yella wi k-yettɛawan akkagi, neɣ tnudaḍ ɣef, Xeddmeɣ iman-iw. Iman-ik? Xeddmeɣ iman-iw, meɛna ma yella, yeɛni, d-imudd yiwen un texte akka, pas de problème, ad t-ɣenniɣ, ulac deg-s ayen ixuṣṣen. Dɣa d ayen igerrzen maḍi, kkaɛ. Nɛam, bien sûr, xaṭer akka afennan yettnadi dima anda ad d-yagem akka. Neqqar wi ddan d wi t-ifen, ad yettɛanad ad t-yecbu. Yettɛanad dima widak-nni daɣ yifen akken leqḍ ɣur-s. Bien sûr. Akka, Lḥusin. Xaṭer lɛebd akken i yebɣu yili yessen ur yessin ara. Akken yebɣu yili yessen ur yessin ara. Ad nsel extrait wis sin. Waqil, l'extrait-agi mazal ur yewjid ara. Ɣef wacu i theddreḍ ɣef tezlit-agi, a Lḥusin? Tagi ad nsel akka dqal. Tagi mačči inu. Tagi ssneɣ-tt di tmeɣriwin asmi lliɣ meẓẓiyeɣ, n Muḥ Uḥsen. Anɛam. N Lmeɛtqa. Rgni Pufal. Alors, ḥefḍeɣ-tt akka mliḥ, teɛǧeb-iyi, ɛawdeɣ-as akken tella. Akka d-yeddun, akka. Anɛam, nruḥ ad nsel. Udem-im d lmuḥal ur kem-tettuɣ. Teǧǧiḍ-iyi d lexyal-im, zgiɣ yid-s la zehhuɣ. Xas akka ineqlab udem-im d lmuḥal ur kem-tettuɣ. Teǧǧiḍ-iyi d lexyal-im, zgiɣ yid-s la zehhuɣ. Deg yiles-iw yezga yisem-im, mazal fell-as ad cnuɣ. Deg yiles-iw yezga yisem-im, mazal fell-as ad cnuɣ. Tizlit-agi n Lḥusin ad tt-nbudd Ɛemmur Inas lakked Ɛemmur Milisa i yellan di tɣiwant n Iferḥunen. Ad tt-tbudd daɣenni Saɛida Ayt Ɛedda Ṭawes, ma ara s-tini Ṭawes amuli ameggaz, yella tella daɣenni Iman, tenna-k ad tt-buddeɣ i baba imi d amuli ines. Ad as-nini merra tizlit-agi n Lḥusin Yeḥyaten ad tili di lebɣi-nwen, u nessaram-awen teɣzi n leɛmer. Akka, Lḥusin. Donc, mačči ɣef tezlit-agi i d-hedreɣ tura. Mačči ɣef tagi, tagi inu, tagi parole musique inu, la troisième i d-nniɣ, n Muḥ Uḥsen Amqara, Bugni Pufal, Allah yerḥmu. Donc, tettɣenniḍ-tt di tmeɣriwin? Tettɣenniḍ, normalement, ur tt-yessufeɣ ara netta, yettɣenni-tt kan, après, leqḍen-tt-id akka wigad-agi yettɣennin akka, tiweḍ ɣur-neɣ nekkni. Tfehmeḍ amek? Après, ḥefḍeɣ-tt akken i tella, meḥsub ur s-beddileɣ, ur s-ssenqseɣ, ur s-zegzeɣ. Akken tella. Ɛawed-as kan lmeɛna akken iwata lḥal, les bons arrangements, bien sûr, un bon studio. Ad nẓer ma tewjed, ma yewjed l'extrait-agi ad nsel? Ur yewjid ara waqila, sya ara t-id-swejden imeddukal-nneɣ di la régie. Lḥusin, kečč daɣen d yiwen akka i yettḥemmilen aṭas, aṭas, aṭas afennay Ḥamiduc waqila akka. Ḥamiduc, oui. Qqaren-iyi-d, Ḥamiduc. Anta tizlatin i tḥemmleḍ? Anta tizlatin i tḥemmleḍ? Ḥamiduc irkul. Ḥemmleɣ akk ifennanen, ḥemmleɣ akk, voilà, akka Ḥamiduc, ḥemmleɣ akk les chansons-is. D'ailleurs, akka tesɛa cwiya le style-ines, akka ciṭuḥ, ula di tezlatin. Akka tɛeddi di la radio, surtout da Lbehǧa, Ṣṣumam, Tizi Uzzu, Radio Tizi Uzzu, Bwira. Eh ben, qqaren-iyi-d akka, Anɛam, voilà, c'est le style n Ḥamiduc. A Lḥusin, nemmeslay s yiwen, tenniḍ dakken kečč d yiwen akka iḥemmlen akk Yeḥyaten aṭas, aṭas, aṭas. La guitare-nni, nniɣ-as kra txedmem ccɣel-ik. Ad aɣ-d-tawiḍ akka l'extrait d amecṭuḥ di tezlit-ines, a Lḥusin. Anita deg-sent? Jaḥa bezzaf d ameẓyan. Anɛam. Alors, ad tt-nehdu i Dda Wakli, bien sûr, ad s-nmenni teɣzi leɛmer, bla ma ttuɣ At Mendas en général. Ḥamid Saɛidani, journaliste Liberté. Très bien. Qedder Ḥemzawi. Wa tehdu At Mendas akk lani, ṣḥab Bani, Leqbayel merra. Jaḥeɣ bezzaf d ameẓyan, ulac wi iḍebbren fell-i. Jaḥeɣ bezzaf d ameẓyan, ulac wi iḍebbren fell-i. Tmura yerniɣ lemḥan, lmujin bla lwali. Tmura yerniɣ lemḥan, lmujin bla lwali. Kerhen Ḥemmleɣ laṣel d aqbayli, anef i lɛebd ad iḍer. Nekk umneɣ laṣel d aqbayli, anef i lɛebd ad iḍer. Jaḥeɣ bezzaf d ameẓyan, ulac wa iḍebbren fell-i. Jaḥeɣ bezzaf d ameẓyan, ulac wa iḍebbren fell-i. Di tmura yerniɣ lemḥan, lgujil d lwali. Di tmura yerniɣ lemḥan, lgujil bla lwali. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Lḥusin. Tanemmirt-nwen di lxaṭer-nwen akk, kenwi, bien sûr, ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-inek. La télévision algérienne, bien sûr. Qqaren-ak-d tmaleḍ aṭas ar Ḥamiduc, nekk daɣen ttwaliɣ-k aṭas, aṭas, aṭas di ṣṣenf-agi, di lqaɛda-agi, yelha, ṣaḥiḥ, xedmeɣ ṣṣenf-agi, lḥal, bien sûr. Ṛṛay-iw, akka. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Tfusa, Lḥusin, yeɛni, iɣimi yid-k am ṛṛeḥma. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, imi d-terziḍ ar ɣur-neɣ déjà. Akken, ncallah ad tuɣaleḍ di tedwilin d-iteddun, ncallah, yid-neɣ. Bla ccek, ahat tura tesɛiḍ sslamat i d-tiniḍ neɣ awal n taggara. Akka, i wakken-nni ad yekfu lweqt, ad ɣ-d-tawiḍ tizlit n Yusef Ubeǧǧawi. Di lehna Rebbi. Anɛam. Alors, bien sûr, ad tsellmeḍ akk lani f la télévision, la chaîne 4, wigad d-yettwalin akka lawan-agi, ama wigad yellan di tmurt, ama wigad di berra, yellan di berra. Ad sellmeɣ mliḥ mliḥ ɣef Qedder Ḥemzawi, iqeddcen akka ɣef tezdeg akka. Sslam, ɛedda-yid-neɣ Ḥemzawi. Wigi ixeddem, iḥemmel leqdic-agi n tezdeg ɣef taddart n At Mendas irkelli, bien sûr. Ad sellmeɣ daɣen ɣef Ḥusin Roland. Tani, aql-i kfiɣ asejjel, si ixedmen akka deg studio, akka neqqar akka, aql-i sɛiɣ ajdid. Mazal-iyi kan mixage. Ma yebɣa Rebbi tafsut-agi. Ncallah ad uɣaleɣ ɣer ɣur-s wejjid-agi, a Lḥusin. Akka xaṭer nebɣa ad nsel i tezlit-agi, ur ttɣawal ara ad tt-nsel, mɣawla kan i wakken ad nsel. Akka. Ma yebɣa Rebbi. Anɛam, akka Lḥusin dayen. Maɛlic, wid yettu daɣ semḥ. Akka Lḥusin, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, akka i kunwi d-yeqqimen yid-neɣ deg wazal n ssaɛa d nnefṣ, nessaram nusa-d nexfif ɣef ssmeɛ-nwen d nneḍr-nwen. Ur tettuɣ ara ad iniɣ tanemmirt merra i wigad i ɣ-d-yettarun ama ɣef ttawil n Facebook neɣ ɣef ttawil n l'email. Sslam-iw d ameqqran i tmeddakelt-nneɣ Kahina Bwadi deg Iɛeẓẓugen d waṭas n yimdukal daɣen nniḍen. Ad ken-weɛdeɣ ddurt i d-iteddun ad d-iniɣ ismawen-nwen yiwen yiwen. Akka ihi, ur tettuɣ ara daɣen ad cekkreɣ tarbaɛt tatiqanit, Mass Ɛmi Ṭeyyeb, Ǧamal Ayt Ṭaher, les caméramans, merra tameddakelt-nneɣ daɣen i la script Lamia. Ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, ar timlilit. Ihi, d akka ad tili di lxaṭer n Leqbayel merra, ad tili di lxaṭer weltma yellan di la Belgique, arraw-is, bien sûr, kul i Leqbayel merra neqqar, bien sûr, ula bla ma ttuɣ-ken kenwi. Tanemmirt. Ad kem-ittu, muḥal ad kem-ittu, ya aggur wezzayen yitran, ay aggur wezzayen yitran. Ṣṣura-m tugi ad temḥu, muḥal ad temḥu, i tekcem gar yiɣsan. Ṣṣura-m tugi ad temḥu, muḥal ad temḥu, i tekcem gar yiɣsan. Yeggumma win ad kem-ittu, yid-m yesɛedda ussan. Ay tbir siweḍ sslam, ay siweḍ sslam, i tin ɛzizen tasa. Ay tbir siweḍ sslam, ay siweḍ sslam, i tin ɛzizen tasa. Ay mazal tezzi-d fell-am, tezzi-d fell-am, ul-iw iɛawed ḍsa.